Phei me wok shepupa KBBB Youth Convention Office Bearers, Youth Secretary, Speaker, ES in charge, Pa J L Matjin, KBBB staff, Pastor, Reverend lan, Youth Pastor lan, jim me tapu Konyak pangnyuhalan. Üyin hipak ümei jingne teman khongkümpu-e Youngwanpa Kahwang min yongha. Wangpangpu te üphei jeme jongpalan-e shingnang, Aoling Aonyi momo taowa hüke-e meipha lekwan taowe aopu yekhap. Hüyangpoi tenyihpu KBBB Youth Convention yahlak jingne Wakching Town Christian kahtalan-e jinge japyange, waikei wangmeng wante, jumeng wanteng te hangke nanglak kei no she, mongshange, yonge jutei shange ngohpu, Kahwang laingam ipu kih-e, ükong wangpu pheiya, sho peipu shemei ke ja she ipu khei. Tia sho peipu, ükümpa ya jingne, wangdang Kahwang te, shaotup ongyange, menning langphengpu ne, taowe hüke, hatüo olangpa, temyange, yongnangki-o she, pangnyuha te, üwangne hatüo jaine tamnang. Hatüo KBBB Youth Convention, Wakching Town-e, hangne yahpei no she Konyak pangnyuha-e, jutei-e, anshe ünangpu kih-e, yanpha ma she teipu jingne. Hatüo convention toman hang üne yahpu shi, hatüo jeng ten ke wanne, ihu-e tenang. Hatüo pumeinok, hatüo kengpang-a, teman Konyaklan shepu shingnang. Shemelam phi jingne üwangpa, a jakke wangjing, nyoijing ja üne, mangkam ja üne, meng shipu. Hüyangpoi, yeja yelon ok, hümpa nao me yengai, shinge manpu yenang. Tüo jingne, ja mei kelak üma, ja lon kelak üma she, hipak lao le inge, ünle ye tanyangki. Hüyangpoi census hango yenang. Hüke hipak laowe, ngohpu jingne. Kengpang pumeinok, hüke sheyange kengpang general public, tai shengyange. Ei, hatüo takpa yangphang, tüo takpa, lipu yeje, li-o yeli, meiye iya, tak mei kepu aje, hipakpa yonge laowe, takpu takpa ja le nangki. Tüokhei ma i tak meilak jingne, Kahwang jong yamha she tai shengyangki. Kahwang jong yamme, Kahwang te yoppu üne, tenyihpu Konyak Youth Convention, toman-e yaha she, jinge japyange. Hatüo convention-a, yahpu jao she, Konyak pangnyuha te, a hüke yahyangpu yang she, i taikeo she, hatüo ngao, jaine tamnang. Hatüo convention yahlak jingne, planning committee, tai shengyange, target, budget-a, 76 lakh, toman-e temyangki. Hatüo 76 lakh phei convention host mengnang. Tüo-a tema wünnang, hüyangpoi tüo-a noklum yoi nyi ja wünpu ma wünnang. Hüyangpoi hatüo convention-a 76 lakh wünne yahpu jao she pangnyuha te. Khoinyai ye-ipe ke tan ke wanne i tamnang. Hipak te jangpu khei ma, tiapu teman phei, pa jai e peiwang. Tiapu speaker pa, nang jingmei lam nang jam yongkei. Pumeinok ke, hatüo convention, shemei yao ma tamlak jingne, Konyak pangnyuha te Kahwang ngao, ne meno tam ke yo she, nang te, pangjim me nyinge tampu me, tia nang meitam yahne ipu te, mongmeipu-e pumeinok ke, tokin ja, temta ngohnang. Nyi shepupa me, teman phei, Wakching ahngpa, Wakching village ahngpa, tia teman yoppe kempu taitam me i-o me ngenang, tüokhei ma, Wakching chinglan shepu te phapu ne, ahngpa te, yak jai ja temyang ngohnang pumeinok-e, tüokhei ma ahngpa nang ja me, yong hatüo hüngao, yahlak jingne, nyingnang. Shaji tia teman hatüo yoppe kempu taitam shoyange, yoi yin ngoipu nok te yanne ye-e. Tia molan, tenyihpu nyiyompa ipu shelei, toloimeiye, tia phao phatang me ao ta taikei. Ngaine shom te ngoiye ngohyange, molan, yinne yan ke yo she, üno paowe, nyiyompa iyangphei üte paowe, request mengnang, üni jam. Yoiyoi pumeinok, yoiyoi noksa, yoiyoi chingshao te, yoiyoi city tawante, yanwante. Hatüo Wakching tawan jingne, teman-e yoppe jamlak ei. Hatüo tawan-a, takpa yangphang tak yemei te ye. Tak jong yampu ne convention-a yahpu yo she, ünyo pumeinok-e. Üküm yenangpu Khrista yayeng, salam she ipu ei she, yoiyoi chingshao te yanne taiwante, hatüo ngao jaine tamshi. Üni jam, ngainyih-a planning committee. Planning committee shewante planning committee sha aji hüyangpoi, sub committee chairman secretary no planning committee omnang, tüo planning committee ngainyih-a, ao jai jai te ütaipe meeting ja sholak. Tüokhei ma hatüo nanpheng ngao-o, paowe yongyahwante jaine tamnang. Üküm ne, hatüo Konyak Youth Convention 69 shepupa, yahpu mongmei, Konyak pangjim te, teman tawan ne, hünghao, Konyak-e ipu nyamnyu, kahtoknyu mot phei-o sheyongpu nyamnyu ja phalak jingne teme ngohnang. Tüokhei ma, teman phei hatüo nyamnyu yahlak jingne, Pajei Metjin, ES in-charge, nang chingmei lam nange jame yongkei. Wakching tawan pumeinok-e, hatüo tenyihpu 69 Youth Convention yahpu memory ine, hatüo pangjim office me angke yo she, nyamnyu ja temyang ngohnang. Thank you.